right අද economy news බලුවොත් එහෙම දැන් වෙලාව 8:00ට නිවුස් එකක් තියෙනවා වගේ මට මතකයක් තිබ්බා මේ තියෙන 9:00ට two bull head news එකක් ගිහලා තියෙනවා මෙතන ඒක ලොකු වැදගත් කමන්න S&P ඒ තව විනාඩි 8කින් නිවුස් එකක් එනවා CB consumer confidence බලමු confidence board conference board CB confidence measure the level of customer confidence in economic activity is the leading indicator is and can predict a customer spending which plays major roles overall economic activity higher regards point to higher customer promotion hari මේක forecast එක තියෙනවා 89ක් මේක තියෙනවා higher than expected really should be taken into positive bullish for the USD will lower than expected should be taken as a negative bearish hari forecast එකට තියෙනවා 89.0ක් actual එක තියෙනවා 89.3ක් ඒ කියන්නේ මේ වෙලාවේ අප්ඩේට් එක forecast එකට වැඩි actual එක වැඩි වුණොත් එහෙම USD එක strong වෙයි කියලා කියනවා forecast එකට වැඩිය actual එක අඩු වුණොත් එහෙම USD එක weak වෙයි කියලා කියනවා ඊට කලින් තිබිලා තිනවා 87.1ක්. ඒතර මේ නිවුස් එක රිලීස් වෙන්නේ ජනවාරි මේ මාසෙට එක සැරයක් මේ නිවුස් එක රිලීස් වෙන්නේ මේක හයි එන්ඩ් නිවුස් එකක්. දෙසැම්බර් 22 ගිහිල්ලා තියෙනවා. මේකේ 88ක් වෙලා තියෙනවා ඊට පස්සේ ජනවාරි 26 එක මෙතන 87 තිබ්බ එක 89ට වැඩි වෙලා තිබ්බා. දැන් මේ එන්නේ පෙබරවාරි මාසෙක ඒ නිසා මේක ප්‍රෙඩික්ට් එකනම් තියෙන මෙතන ෆෝකාස්ට් මෙතන 90යි තියෙන්නේ මෙතන හැබැයි තියෙන්නේ 89යි. එතකොට දැන්ට ඇක්චුවල් 89ක් තියෙන මේක වීක් වුණොත් එහෙම USD එක රිවර්ස් වෙන්න පුළුවන්. මේක ස්ට්‍රෝන් වුණොත් එහෙම USD එක තවදුරටත් දිගටම ස්ට්‍රෝන් වෙන්න පුළුවන්. බලමු මොකද වෙලා තියෙන්නේ කියලා. අපි නිවුස් එක ට්‍රේඩ් එක දාන්න යන්නේ නැහැ. මොකද ඔල්රෙඩි ට්‍රේඩ්ස් දාලා තියෙන හින්දා ඉක්විටි මදි වුණොත් එහෙම ප්‍රශ්නයක් වෙන්න පුළුවන්. ඒ නිසා අපි නිකන් ප්‍රෙඩික්ෂන් එකක් අපි ගමු මාකට් එකේ මොකද්ද මොනවා වේද කියලා. හරි. එතකොට ගෝල්ඩ් එකේ ගෝල්ඩ් දාපු හින්දා පොඩ්ඩක් හරි 50 මිනිත් ගෝල්ඩ් එකක් තියෙන්නේ මෙතන ඔයාලට පෙන්නන 200 MA එක moving average එක price එක කපාගෙන පල්ලෙහාට ගිහිල්ලා තියෙනවා. හරි. ඒතර ගොඩක් වෙලාවට මේ 200 MA එකෙන් මේ බාන්න මාකට් එක price එක කපාගෙන උඩට ගිහිල්ලා තිබ්බොත් කට් වෙලා price එක උඩට ගිහිල්ලා තිබ්බොත් මාකට් එක ගොඩක් වෙලාවට buy වෙලා තියෙනවා. දැන් history එක ගත්තොත්. තාම මෙතන ගත්තොත් එහෙම මේ 200 MA එකෙන් කපාගෙන පල්ලෙහාට ගියපුවත් වෙලාවේදී මාකට් එක ඩවුන් වෙලා තියෙනවා. මේ 200 MA එකෙන් ලයින් එක කපාගෙන පල්ලෙහාට ගියපුවලත් එනදී මාකට් එක ඩවුන් වෙලා තියෙනවා. මේ 200 MA එකෙන් ලයින් එක කපලා උඩට ගියපු හින්දා මාකට් එක බයි කරලා තියෙනවා. නේ. ඒකට ගොඩක් වෙලාවට CTC යන්නේ මේ ගොඩක් වෙලාවට මේ 200 MA එකේ අපිට මාකට් එකේ ඩිරෙක්ෂන් එක අඳුර ගන්න පුළුවන්. ගොඩක් වෙලාවට 60ක් 70ක් විතර මේ ප්‍රෙඩික්ෂන් එක හරි. එතකොට දැන් මේ යන ප්‍රයිස් එක මෙතන තියෙන්නේ 1899 ප්‍රයිස් එකේ තියෙන්නේ. ඒතර අපිට ලෝන් ටයිම් ගත්තොත් එහෙම මෙයා කපාගෙන මාකට් එක සෙල් වෙනවා නම් අපිට බලා ගන්න පුළුවන් මෙයා මාකට් එක පල්ලෙහාට යන්න පුළුවන් chance එක තියෙනවා. පොඩ්ඩක් 4 hour chart එකට අපි shift කරලා බලමු. GBP JPY stop loss අදුනාලු $29ක් profit වෙලාලු නියමයි. අකලංක සෙන්ට් එකේද ලයිව් එකේද?
ලයිව් එක මචං. ඕකේ 29 කියලා රුපියල් 6000කට ආසන්නයි 6000 විතර 200 ගන්න අදත් ගෙදරට යන ඉවරයි. ගෙදර හිටියනම් හරිනේ රයිට් හරි මේ ෆෝවර් chart එකේ ලෝන් ටයිම් පොඩ්ඩක් අපි මේ ටෙක්නිකල් ඕවර් එකක් බලමු පොඩ්ඩක් මම මේක ට්‍රෙන්ඩ් ලයින් එකක් ප්ලේස් කරගත්තොත් එහෙම මෙන්න මේ ට්‍රෙන්ඩ් ලයින් එකේ මාකට් එක සෙල් කරලා තියෙනවා. ඉතින් අපිට ටෙක්නිකලි ප්‍රෙඩික්ට් කරන්න පුළුවන් ලෝන් ටයිම් මාකට් එකේ මෙයා තවදුරටත් සෙල් වෙයි කියලා ප්‍රෙඩික්ට් කරගන්න පුළුවන්. සෙල් වෙයි කියලා ප්‍රෙඩික්ට් කරගන්න පුළුවන් නිවුස් එකත් එක්ක මොකක් වෙයිද කියලා දන්නේ නැහැ. සෙල් වෙයි කියලා ප්‍රෙඩික්ට් කරගන්න පුළුවන්. මම මේකේ ස්ටොප් ලොස් එක කීයට දාලා තියෙන්නේ හාලන්න. හරි එතකොට ගෝල්ඩ් එක ඔය විදිහයි ඊට පස්සේ අපි GBP USD එක 1.4 ටච් කරලා තියෙන්නේ මේ වීක් එකේ ලොකු ප්‍රයිස් එකක් ඉන්නේ. ඉතින් මට හිතෙනවා GBP USD එක සෙල් වෙයි කියලාද. මෙයා සෙල් වෙන්න ඕන මෙයා ඉන්න ලෙවල් එක ගත්තොත් එහෙම. GBP එක සෑහෙන කාලයක් තිස්සේ වත් දෙනවා අපිට තියාගෙන. රයිට් බලමු හිතන්න මාකට් එක සෙල් කරන්න ඕනේ GBP එක. මෙයා මෙම කඩාගෙන පල්ලෙහාට බැස්සොත් මේක දිගටම සෙල් වෙනවා. බලමු ප්‍රෙඩික්ෂන් එකක් අපි කරලා මට පොඩ්ඩක් නිවුස් එකෙන් ටයිම් එක පොඩ්ඩක් කියන්න කට්ටිය පොඩ්ඩක් බලලා විනාඩි කීයක් යනද තව විනාඩි 2යි. රයිට් මේ දෙක අතර ප්‍රෙඩික්ෂන් එකක් ගන්නේ මෙතන තියෙන බ්‍රේක් අවුට් එකක් මේ මාකට් එක බ්‍රේක් වුණොත් හරි මාකට් එක බ්‍රේක් වුණොත් එහෙම කඩාගෙන පල්ලෙහාට බහින්න තියෙන සම්භාවිතය වැඩි. සහ GBP USD buy trade එකක් දානට වැඩිය සෙල් එකට යන්න තියෙන percentage එක වැඩි. මොකද මෙයා ඉන්න price එක high price එකක ඉන්නේ. තව විනාඩි දෙකක් තියෙන්නේ. බලමු gold එක මොනවා වෙයිද කියලා. නිවුස් එක පොඩ්ඩක් පටන් ගන්නක ඉන්නේ. විනාඩිය තියෙන්නේ. අද ෆෙඩ් එකේ ෆෙඩරල් රිසර්ව් එකේ හයාමන් ජෙරම් පවෙල් ස්පීච් එකක් දෙනවා. මේ ඇල පවල් ස්පීච් කියලා කියන්නේ හයිෙන් නිවස එකක් මාකට් එකේ. මොකද ෆෙඩ් එකේ ලොක්ක කියලා කියන්නේ මෙයාගේ ස්පීච් එකට ඉකොනොමි එක USA වල රේට් එක ඩොලර් වලට කෙලින්ම ඉම්පැක්ට් කරන්න පුළුවන් පවර්ෆුල් චරිතයක් ජෙරම් පවෙල් කියන්නේ. එතකොට මෙයාගේ ස්පීච් එකක් අද යනවා. මේ ස්පීච් එකක් තමයි මේ ස්පීකර් මාක් එක දාලා තියෙන්නේ. මේ ස්පීච් එකත් එක්ක ගොඩක් වෙලාවට දැන් සාමාන්‍යයෙන් අපිට මේ ස්පීච් එක මොනවා සම්බන්ධව කරන්න කියලා අපි දන්නේ නැහැ. බලමු. Federal Reserve Chairman Jerome Powell 18 ඉඳලා 22 on the economic outlook of the recent monetary policy action before the joint economic community in Washington DC. right මොනිටරි පොලිසි එක ගැන නියමයි අපි කතා කරන එක ගැනමයි අද මෙයා කතා කරන්නේ. නිසා අපිට මේක වැදගත් වෙයි. ඉතින් ගොඩක් වෙලාවට මේ වගේ නිවුස් එකකදී తాවකාලිකව USD එක ස්ට්‍රෝන් වෙනවා.
හැබැයි මෙයා කියන දේවල් එක තමයි. එතකොට නිවුස් එකේ ස්පීච් එකක් ගත්තොත් එහෙම ප්‍රයිස් එක වෙනස් වෙන්න ටික කාලයක් වෙලා යනවා. මොකද නිවුස් එකේ රිපෝට් එකක් වගේ නෙමෙයි. ස්පීච් එක ඉවරනාට පස්සේ තමයි ඒක මාකට් එක ප්‍රයිස් වෙන්නේ. නිවස් එකට උපලා තින පොයින්ට් ්‍රියෝඩි නිවුස් එකට USD නිවස් එක ඔව්. බලහිට USD එක ස්ට්‍රෝන් වෙලා තියෙනවා. USD එක ස්ට්‍රෝන් වෙලා තියෙනවානේ. 91යි කියලා කියන්නේ මේක USD එක ස්ට්‍රෝන් වෙලා තියෙනවා. right. එතකොට මේ විදිහට සාමාන්‍යයෙන් GBP එක ස්ට්‍රෝන් වෙන්න ඕනේ කරන්සිත් එක බලද්දි අනිත් කරන්සිස් එක බලද්දි මේ නිවුස් එකට බලමු අපි එහෙම වෙනවද නැද්ද මොකද කියලා. තාම ලොකු ඉම්පැක්ට් එකක් නැහැ මාකට් එකට. right. මෙතන තියෙනවා මම කිව්වේ higher than expected TV should be taken as a positive bullish forecast එක තිබ්බේ 90ක් 89 ගණන් තිබ්බේ. එතන මේක වෙනස් වෙලා තියෙනවා 89 ගණන් තිබ්බේ. හැබැයි මෙතන 91කට වැඩි වෙලා තියෙනවා. ඒ කියන්නේ USD එක ස්ට්‍රෝන් වෙන්න තියෙන chance එක වැඩි මේ නිවුස් එකේ විදිහට. එතකොට දැන් පවල්ගේ ස්පීච් එකත් එක්ක එයා මොනවද කියන දේ කියන එක තව මේක ඉෆෙක්ට් එකක් වෙන්න පුළුවන්. එතකොට මේක කොහොමද ප්‍රයිස් වෙන්නේ කියලා අපි ටිකලා බලමු මාකට් එකට. ඔයාලට මේ ඊළඟට තියෙන පවල්ගේ ස්පීච් එකට හමාරට පටන් ගන්න ස්පීච් එක. මේ ස්පීච් එක ඔයාලට බලා ගන්න පුළුවන් ඔන්ලයින්. මේක බලා ගන්න පුළුවන් Federal Reserve GOV කියන වෙබ්සයිට් එකේ මේගොල්ලෝගේ Board of Government of the Federal Reserve System මේක USA government site එක. මේකේ බලා ගන්න පුළුවන් live video speech by Herman Powell The Economic Club of New York webinar. අපිට මේක බලා ගන්න තාම පටන් ගන්න මේක ඔයාලට බලා ගන්න පුළුවන් live. එතකොට මේකෙන් මේගොල්ලෝ මොනවද කියන්නේ කියන දේවල් එක්ක ඒක කෙලින්ම මාකට් එකට ප්‍රයිස් වෙන්න තියෙන සම්භාවිතාවය වැඩි. හරි. මම ඕනනම් මේ වෙබ්සයිට් එක දාන්නම් chat එකට. අවශ්‍ය කෙනෙක් ඉන්නවා නම් කොපි කරගන්න පුළුවන්. හරි. එතකොට පොඩ්ඩක් GBP USD වලට එමු. ප්‍රයිස් එක චේන්ජ් වෙලාද මොකද කියලා පොඩ්ඩක් බලගමු.
චේන්ජ් වෙන්න පටන් ගන්න තියෙනවා පොඩ්ඩ මේ 5 minute chart එකේ 200 MA එක අන්න ක්‍රොස් කරා දැන්. ඒතර මෙතනත් අපිට ප්‍රෙඩික්ට් එකක් ගන්න පුළුවන් ලාවට අඩු සෙල් වෙයි කියලා. එතකොට GBP USD අපි Euro USD පොඩ්ඩක් බලමු. Euro USD එකේ 5 minute මාකට් එක සෙල් වෙනවා. ගෝල්ඩ් එක ගෝල්ඩ් එකත් සෙල්ලෙන්ට පටන් අරන් තියෙනවා. බලමු මේ පොයින්ට් එකෙන් මොකක්ද දෙන්නේ කියලා මාකට් එක. ඊට පස්සේ තව කවුද මොනට USD පැරලට කවුද ට්‍රේඩ් කරේ? තව මොනවද කරන්සි වල AUD ට්‍රේඩ් කරාද? USD CAD එක සෙල් වෙනවනේ ඕගා. USD CAD එක AUD එකෙත් 15 මිනිත් බාගට ඉන්න මේ පොඩ්ඩක් බයි වෙනවා. මේ ගෝල්ඩ් එක බයි වෙන හින්දා තමයි මේ AUD එක ගොඩක් වෙලාවට ස්ට්‍රෝන් වෙන්නේ. හරි. නිවස් එක පොසිටිව් වුණාට සුමිත මේ USD එක වීක් පැත්තට යන්නේ නේ. ගොඩක් ඒ වගේ වීක් වෙලා තියෙන්නේ. බලමු පවල්ගේ ස්පීච් එකත් එක්ක මොකක්ද දෙන්නේ කියලා. USD CAD එක සෙල් වෙනවා සෑහෙන්න නේ. USD CAD trade කරාද කවුද මේ අමිත්? ඔව් සුමීරයි කීයක් හිට වුණාද? මම බයි එකක් දාලා තිබ්බේ දැන් දවස් දෙකකට විතර කලින්. තාම ප්‍රොෆිට් පිට තියෙන තාම ලොස් නෑ ඒක. AUD USD ස්ට්‍රෝන් වෙනවා. ගෝල්ඩ් එක ස්ට්‍රෝන් වෙනවා. යුරෝ එකත් ස්ට්‍රෝන් වෙලා තියෙනවා. පවෙල්ස්ගේ ස්පීච් එකෙන් බලමු USD එක තරමක් දුරට සුමිර කොහොමද අර මූවිං එවරේජ් එක ට්‍රේඩින් view එකේ දාගත්තේ? මොකද? අර මූවිං එවරේජ් ලයින් එකක් දාගත්තේ ට්‍රේඩින් view එකේ කොහොමද කරේ? එතන ගිහිල්ලා මේ ඉන්ඩිකේටර්ස් කියලා තියෙනවා. මෙතන ඉන්ඩිකේටර්ස් කියලා F අකුරත් එක්ක ෆන්ක්ෂන්ස් වල. ඔව්. මේ ඉන්ඩිකේටර්ස් ඇතුළට ගිහිල්ලා මූවින් ඇවරේජ් කියලා ගන්න. හරි මූවින් ඇවරේජ් කියලා ගියවට පස්සේ එනවා මම මේ දාගෙන තියෙන හින්දා මෙතන එන්නේ නැහැ. මම ආයෙ පාරක් දාලා දෙන්නම්. මූවින් ඇවරේජ් කියලා ගැහුවාම
කෙලින්ම moving average එක මෙතන වැටෙනවා. ඊට පස්සේ මෙතන settings වලට ගිහිල්ලා දාගත්තා මම. දාගත්තා. මේක දාගන්න තියෙනවාට අයි EMA කියලා ගහුණා එනවනේ exponential moving average. ඔයාට මේ chart එකේ දාගන්න ඕන. මෙතනවා මේක tools වලට ගිහිල්ලා insert ගිහිල්ලා indicators ගිහිල්ලා මෙතන යන්න ඕනේ insert ගිහිල්ලා indicators ගියා මට අමතකත් වුණා ඒක. මේ trend එකේ moving average. හරි. හරි. මෙතන ගිහිල්ලා මේකේ period එක දාගන්න 200ක් කියලා. shift එක 7ක් දාලා. okay. හරි. thank you. news එක පටන් ගත්තත් දන්නේ නැහැ. speech එක. ලංකාව වගේ තමයි වෙලාවට නැහැ. සුමිර යෝගි last February 10th කියලා තියෙනවා ඊ පොඩ්ඩක් ඉන්න මේක වැරදි එකක් මම දාගෙන තියෙන්නේ. මොකද්ද මේ ඇහුවේ? නෑ ඊ අර Federal Reserve එකේ මේ ස්පීච් එකේ තිබ්බ අර last update කියන එක February 10th තිබ්බේ. තාපොඩේ මාකේ දැක්කා. CNBC YouTube channel එකේ පෙන්නනවා live website එකේ තියෙනවා. Semi-annual monetary policy report. At the Federal Reserve, we are strongly committed to achieving the monetary policy goals that Congress has given us: maximum employment and price stability. Since the beginning of the pandemic, we've taken forceful actions to provide support and stability to ensure that the recovery will be as strong as possible and to limit lasting damage to households, businesses, and communities.
Today, I will review the current economic situation before returning to monetary policy. The path of the economy continues to depend significantly on the course of the virus and the measures undertaken to control its spread. The resurgence in COVID-19 cases, hospitalizations, and deaths in recent months is causing great hardship for millions of Americans and is weighing on economic activity and job creation. Following a sharp rebound in economic activity last summer, momentum slowed substantially, with the weakness concentrated in the sectors most adversely affected by the resurgence of the virus. In recent weeks, the number of new cases and hospitalizations has been falling, and ongoing vaccinations offer hope for a return to more normal conditions later this year. However, the economic recovery remains uneven and far from complete, with half ahead of uncertainty. Household spending on services remains low, especially in sectors that typically require people to gather closely, including leisure and hospitality. In contrast, household spending on goods picked up encouragingly in January after moderating last year. චුට්ටක් බලමු මේක. The housing sector has more than fully recovered from the downturn, while business investment and manufacturing production have also picked up. The overall recovery in economic activity since last spring is due in part to unprecedented fiscal and monetary actions, which have provided essential support to many households, businesses, and communities. As with overall economic activity, the pace of improvement in the labor market has slowed. Over the 3 months ended in January, employment rose at an average monthly rate of only 29,000. Continued progress in many industries has been tempered by significant losses in industries such as leisure and hospitality, where the resurgence in the virus and increased social distancing have weighed further on activity. The unemployment rate remained elevated at 6.3% in January, and participation in the labor market is notably below pre-pandemic levels. Although there has been much progress in the labor market since the spring, millions of Americans remain out of work. As discussed in the February Monetary Policy Report, the economic downturn has not fallen equally on all Americans, and those least able to shoulder the burden has been hardest hit. In particular, the high level of joblessness has been especially severe for lower wage workers and for African Americans, Hispanics, and other minority groups. The economic dislocation has upended many lives and created great uncertainty about the future. The pandemic has also left a significant imprint on inflation. Following large declines in the spring, consumer prices partially rebounded over the rest of last year. However, for some of the sectors that have been most adversely affected by the pandemic, prices remain particularly soft. Overall, on a 12-month basis, inflation remains below our 2% longer run objective. While we should not underestimate the challenges we currently face, developments point to an improved outlook for later this year. In particular, ongoing progress in vaccinations should help speed the return to normal activities. In the meantime, we should continue to follow the advice of health experts to observe social distancing measures and wear masks. I'll turn now to monetary policy. In the second half of the year, the Federal Open Market Committee completed our first ever public review of our monetary policy strategy, tools, and communication practices. We undertook this review because the U.S. economy has changed in ways that matter for monetary policy. The review's purpose was to identify improvements to our policy framework that could enhance our ability to achieve our maximum employment and price stability objectives. The review involved extensive outreach to a broad range of people and groups, including through a series of Fed Listens events. As described in the February Monetary Policy Report, in August, the committee unanimously adopted its revised statement on longer-run goals and monetary policy strategy. Our revised statement shares many features with its predecessor. For example, we have not changed our 2% longer-run inflation goal. However, we did make some key changes. Regarding our employment goal, we emphasized that maximum employment is a broad and inclusive goal. This change reflects our appreciation for the benefits of a strong labor market, particularly for low and moderate income communities. In addition, we state that our policy decisions will be informed by our assessments of shortfalls of employment from its maximum level, rather than by deviations from its maximum level. This change means that we will not tighten monetary policy solely in response to a strong labor market.
Regarding our price stability goal, we state that we will seek to achieve inflation that averages 2% over time. This means that following periods when inflation has been running below 2%, appropriate monetary policy will likely aim to achieve inflation moderately above 2% for some time. With this change, we aim to keep longer-term inflation expectations well anchored at our 2% goal. Well-anchored inflation expectations enhance our ability to meet both our employment and inflation goals, particularly in the current low interest rate environment, in which our main policy tool is likely to be more frequently constrained by the lower bound. We've implemented our new framework by forcefully deploying our policy tools. As noted in our January policy statement, we expect that it will be appropriate to maintain the current accommodative target range of the federal funds rate until labor market conditions have reached levels consistent with the committee's assessment of maximum employment, and inflation has risen to 2% and is on track to moderately exceed 2% for some time. In addition, we will continue to increase our holdings of Treasury securities and agency mortgage-backed securities, at least at their current pace, until substantial further progress has been made toward our goals. These purchases and the associated increase in the Federal Reserve's balance sheet have materially eased financial conditions and are providing substantial support to the economy. The economy is a long way from our employment and inflation goals, and it is likely to take some time for substantial further progress to be achieved. We will continue to clearly communicate our assessment of progress toward our goals well in advance of any change in the pace of purchases. Since the onset of the pandemic, the Federal Reserve has been taking actions to more directly support the flow of credit in the economy, deploying our emergency lending powers to an unprecedented extent, enabled in large part by financial backing and support from Congress and the Treasury. Although the CARES Act facilities are no longer open to new activity, our other facilities remain in place. We understand that our actions affect households, businesses, and communities across the country. Everything we do is in service to our public mission. We're committed to using our full range of tools to support the economy and to help ensure that the recovery from this difficult period will be as robust as possible. Thank you. I'm happy to take your questions. Thank you, Chair Powell. First, just a yes or no question. Do you agree the most important thing we can do for the economy right now is get people vaccinated? I would say that yes, that is the single best policy to return the economy to its potential growth. Thank you. The researchers in Minneapolis Fed say the pandemic is forcing mothers of young children out of the workforce. Some 3 million women have been forced out of the paid labor market in the past year. Everyday families face impossible choices between their paychecks and caring for their children. The Biden Rescue Plan, as you know, provides the funding we need to get Americans vaccinated, as you suggest is the right policy, and that will help kids go back to school, to help working moms back to work, get back to work safely. What can the Fed do to make sure women, especially those with young children, can return to the workforce so that we don't end up with an even bigger lasting gender gap in the labor market? So the tools that can really address specific groups, for example, women who've perhaps temporarily dropped out of the labor force, those are really fiscal policy tools. Obviously, those are not tools that we have. And I today will stay away from fiscal policy and really talk about what we can do. And I think the main thing that we can do is continue to support the economy, give it the support that it needs. We're still 10 million jobs below the level of payroll jobs before the crisis. There's still a long way to go to full recovery, and we intend to keep our policy supportive of that recovery. Thank you for acknowledging in your opening statement and your comments to many of us and for your public comments, frankly, about how much we need to do to fight racism and increase diversity. Yeah, we know historically the Fed's monetary policy has benefited wealthy savers and homeowners. Decades of discrimination in the financial system. We talked about earlier, from redlining to the subprime mortgage crisis, specifically targeted Black, Brown, and other vulnerable communities. It's clear the Fed's policy and failure to regulate predatory actions in the banking sector have contributed to the racial wealth, income, and home ownership gaps. You've said that the Fed's tools can't address the underlying causes of racial injustice or income and wealth inequality in our economy. I think
I think you give up a little too easily when you say that. So how can the Fed use its supervision authority to enforce anti-discrimination laws and fight racial injustice and income inequality? We do have responsibilities and authorities for fair lending, for example, under a number of statutes, and we take those responsibilities very seriously, and I think carry them out robustly, and that is an important in addition, through our community consumer division and through the Federal Reserve banks, we don't spend public resources, but we try to attract private resources initiatives that will address of economic issues of low and moderate income communities and racial minorities. I think more, but we will discuss that later. Chair Powell, in the middle of the pandemic, bank regulators have loosened capital requirements at the biggest banks, and one of its changes to the capital rules, the Fed stated the rule was meant, and I quote, to allow banking organizations to expand their balance sheets as appropriate to continue to serve as financial intermediaries rather than to allow banking organizations to increase capital distributions, unquote. In other words, the Fed reduced capital standards so banks would lend more, not so they would pay dividends. But it's, as you know, it's not what's happening. The biggest banks have gotten larger, they've gotten more profitable, but they haven't increased lending. Dividends, however, have remained steady. My question is, Mr. Chair, will you promise to the committee that you will not extend any exemptions for capital requirements for banks and bank holding companies that have continued to pay dividends rather than invest in the real economy? So we're talking here really about the temporary measures we took with respect to the supplemental leverage ratio, and those expire at the end of March. We have not decided what to do there yet, and we're actually looking into that right now. I'm not going to commit to connecting that decision to the payment of dividends as a separate matter. As you know, we intervened to require the banks to limit their dividend growth to zero, and also to limit their share buybacks. And the result, what you see now, is a banking system that has higher capital than it did going into the pandemic, and particularly for the largest banks, and one where the banks have taken very large reserves against losses, and so have proven themselves pretty resilient. Perhaps, but I also, we also understand that they have not been supporting the real economy to the degree that we hope they would, and we will continue that conversation. And I will send a written question to you on climate that we wanted to talk about. Senator Toomey. Thank you, Mr. Chairman. Just on this topic, let me just state, I certainly hope that to the extent that banks have adequate capital for the circumstances that they face at any point in time, the capital beyond that should absolutely be available to be returned to people who own those banks in the form of dividends or stock buybacks or whatever mechanism is suitable. And anything to the contrary is a terrible constraint on our economy and on economic freedom. I also want to just observe briefly, and I'm not asking for a comment on this, Chairman Powell, but if I could summarize and characterize your opening comments about the economy, I think it's fair to say that we have many areas, sectors of our economy that are performing extremely well. Housing and the goods sector, I think you referred to. And then we have very concentrated problems in certain relatively narrow sectors like hospitality and travel and entertainment, which are extremely depressed because of the circumstances. I think that clearly makes a very strong case that if there were to be further fiscal policy, it should address where the problem is and not where the problem is not. But to address monetary policy for a moment or so, I think the Fed's current forecast for growth for this year is over 4%. I think the consensus is well over 5%, with some thinking it could be considerably higher than that. The unemployment rate is now at 6.3, which is about where it was in 2014 when we were not contemplating multi-trillion-dollar bills. And I don't think we were buying $120 billion worth of securities per month. My concern is
that the last two recessions were, I think, caused by asset bubbles that burst. 2001, it was the stock market. 2008, it was the mortgage credit market. In both cases, in my view, monetary policy contributed a great deal to the formation of those bubbles. The Dallas Fed president, Robert Kaplan, recently acknowledged that there's a link between the record amount of liquidity being pushed into the system and these unprecedented asset valuations that we're seeing in a whole range of assets, be it GameStop or Bitcoin or real estate, commodities. Across the board, we're seeing quite elevated asset prices and signs of emerging inflation. So I guess my question is, do you believe that there is a link between the liquidity that the Fed has been providing and some of these unprecedented asset prices? So there's certainly a link. I would say, though, that if you look at what the market is looking at, what markets are looking at, it's a reopening economy with vaccination, it's fiscal stimulus, it's highly accommodative monetary policy, it's savings accumulated on people's balance sheets, it's expectations of much higher corporate profits, which matters a lot for the equity market. So there are many factors that are contributing to what's happening in markets right now. Monetary policy, I would certainly agree, is one of them. Yeah, I would just suggest that, right, I agree, all of those things are happening. All of those indicators of growth and increasingly indicators of rising inflation. As you know, the TIPS 10-year break even on inflation is now over 2%, up from 0.6%. My point is that at some point, we've got too much liquidity going into the system. The economy is recovering very, very well. Problems are isolated and should be addressed narrowly. And I hope that $120 billion a month of bond buying doesn't become a permanent situation. One of the things I'm concerned about, I wonder if you could comment on, the risk that we would have an increase in inflation, an increase in bond yields that would correspond to that, but without being back at full employment. What would that imply, which I think is a very plausible scenario for later this year? What does that imply for the bond buying program? Well, so what we said about the bond buying program is that it will continue at the current pace, at least at the current pace, until we make substantial further progress toward our goals. And we've also said that as we monitor that progress, we'll communicate well in advance of any actual decisions, purchases. And so that's what it will be, substantial further progress toward our goals, which we haven't really been making for the last 3 months, but expectations are that will pick up as the pandemic subsides. Well, thank you, Mr. Chairman. I would just suggest that there are a lot of warning signs that have not been worrisome in the past, but now are certainly blinking yellow. And with that, I will yield. Thank you, Senator Menendez. Thank you, Mr. Chairman. Chairman Powell, at the end of this pandemic, we need to ensure that we have a more equal society. Unfortunately, we're not on a path to an equal recovery. As of January, the Black unemployment rate is 9.2%. The Hispanic unemployment rate is 8.6% compared to 5.7% for white workers. According to the New York Fed, over the course of the pandemic, the black labor force exit rate has increased dramatically, while the white labor force exit rate has returned to pre-pandemic levels. Doesn't this mean that the black unemployment rate is likely misleadingly low compared to the white rate? Well, this, as you point out, this pandemic was particularly bad for these long-standing disparities that we have in our economy. The job losses were heavily concentrated in public-facing service sector jobs. Those tend to be more skewed towards lower-paid and in many cases minorities and women. And so that's really where the big pockets of unemployment remain. And so, and you're right. So the burden really has fallen more in the low and moderate income communities than would typically be the case. It's always the case to some extent. This particular event, though, is very somehow precisely aimed at those people, and we're well aware of that.
Well, I appreciate that acknowledgement. We know from the Bureau of Labor Statistics that over the course of 2020, the labor force participation rate for Black men and women fell nearly twice as much as it did for white men and women. So you agree that minority families are bearing the brunt of the damage caused by the pandemic? Yes, along with others at the lower end of the income spectrum, bottom quartile. Would you agree then that addressing this disproportionate damage needs to be a central priority in relief efforts? I would have thought so. Yeah, so would I. Now, as part of the Federal Reserve's mission to ensure maximum employment, what's the Federal Reserve's plan for maximizing employment for low-income and minority workers? So we look, when we say that maximum employment is a broad and inclusive goal, that means we look not just at the headline numbers, we also look at different groups, and we try to take all of that into account in making our assessment. So we will take into account the headline numbers, but also those for other groups as we think about reaching maximum employment. Well, I hope that in your mission that the Federal Reserve looks at this, because a Federal Reserve study showed that while high-income jobs mostly recovered to pre-pandemic levels, unemployment among low-wage workers remains 14% below pre-pandemic levels. And this is in spite of the fact that almost half of all low-wage workers are essential workers, the people who actually let us stay home when we were told stay home to avoid the spread of the pandemic and to be infected, but they were risking their lives in the jobs that they did. And so I believe we have the tools and what we to try to make this an equitable recovery. So would you commit to working with Congress and the Treasury to help low-wage workers and minority workers be able to recover just as strongly as others? We will do that. I will say, though, that monetary policy as a tool is famously it's a broadly effective tool. It doesn't enable us to target particular groups. It lifts the entire economy. But we're going to be mindful, though, of the disparities that exist as we make our decisions. Then finally, as of February 1st, an estimated 13 million adults were not caught up on their rent. Another 10 million adults were not caught up on their mortgage payments. Our country is very clearly in the midst of a housing crisis. What would be the effect on the housing market and our overall economy if Congress doesn't provide additional resources to help families struggling to pay their rent and mortgages? Well, if those people, if it were to get to the point at which people were evicted, then you're talking about people's lives being disrupted in ways that are sometimes quite hard to recover from, so both for renters and owners. So it is important. I think the single best thing we can do about that, of course, is to keep monetary policy accommodative, to do what we can to speed the recovery so that it will be robust and complete as soon as possible. Well, losing millions of people losing their homes would it not only affect rateable basis and the most single aspect of wealth. So I hope you'll keep your eye on that. Thank you, Mr. Chairman. Thank you. Senator Shelby. රයිට් බලු මේක ෆෙක්ට එකත් එක්ක USD එකට USD කැඩ් එක සෙල්ලා තියෙනවා හැබැයි AUD එක ස්ට්‍රෝන් වුණා ඒත් එක්කම ගෝල්ඩ් එකත් ස්ට්‍රෝන් වුණා ඒත් එක්කම යුරෝ USD ස්ට්‍රෝන් වුණා රයිට් සාමාන්‍ය මොනිටරි පොලිසි එකක් රිලීස් කරන්නේ මාකට් එක මාකට් එක වැටුන අවස්ථාවක සහ ගැන මාකට් ඉකොනොමි එක එක්ස්ට්‍රීම්ලි වැඩි වෙනකොට සාමාන්‍යයෙන් ගවර්න්මන්ට් එක පාලනය කරනවා. ඒකට ඉකොනොමි එක එක්ස්ට්‍රීම්ලි අඩු වෙනකොටත් ඒ වගේම ගවර්න්මන්ට් එක පාලනය කරනවා. ඒකට අපි මොනිටරි පොලිසි එක ගැන පොඩ්ඩක් අපි දන්න විදිහට අපි පොඩ්ඩක් මේක බලමු මොකද්ද මොනිටරි පොලිසි එක මේකෙන් වෙන්නේ මොකද්ද කියන එක ගැන. ප්‍රසන්ටේෂන් එක දෙන්න. ස්ක්‍රීන් එක පේනවද මට?
එහෙමනේ. ඇහෙනවනේ කටට මොකද කරන්නේ? ඔය and මහ ලොකුවට ඔලුවට ගන්න දෙයක් නැහැ මේකේ. සරලවම නිකන් බේසික් එක විතරක් ගත්තා නම් ඇති. මේ වගේ ඉකොනොමික් ඉවෙන්ට් එකක් යනකොට පුළුවන් නම් අහන්න මොනවද ඒගොල්ලෝ කියන්නේ කියලා. සමහර දේවල් තේරෙයි, සමහර දේවල් තේරෙන්නේ නැතේ. මොකද ඉකොනොමිකට සම්බන්ධ දේවල් හරි කොහොම වුණත් මොන්ට්‍රි පොලිසි එකේ සරලම ගත්තොත් එහෙම මෙතන තියෙනවා one of the two tools that the government has too many to manage the economy එක manage කරන්න මේගොල්ලෝ tools දෙකක් පාවිච්චි කරනවා. central bank එකෙන් control කරනවා monetary policy එක. හරිද? මේ එකක් කරන expansionary monetary report එක මේකෙදි වෙන කරන්නේ increase the economic activity. හරිද? මේකෙන් economic activity එක වැඩි කරන එක කරන්නේ. උදාහරණයක් ගත්තොත් එහෙම economic activity වැඩි කරනවා කියලා කිව්වොත් එහෙම unemployment rate එක උස්ස ගන්න support එකක් දෙන්න පුළුවන්. ඒක සාමගාමීත්වයෙන් ගත්තොත් private sector එකේ ගත්තොත් එහෙම tax එක අඩු කරලා ඒගොල්ලොන්ට සහන දීලා ඒගොල්ලොන්ගේ factories වලට අලුත් job opportunities ඇති කරන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ අත්‍යවශ්‍ය භාණ්ඩවල මිල අඩු වැඩි කරන්න පුළුවන්. අඩු කරොත් එහෙම මිනිස්සුගේ වියදම් හැකිරීමේ හැකියාව වැඩි කරනවා. ඕවරෝල් ගත්තොත් එහෙම මිනිස්සු අතර සල්ලි ලබා දෙන්න පුළුවන් වෙන සිස්ටම් එකක් හදනවා. ඊට පස්සේ කන්ස්ට්‍රක්ෂන් මොනිටරි රිපෝට් එක නැත්නම් කන්ස්ට්‍රක්ෂන් රිපෝට් එක ගත්තොත් එහෙම decrease the economic activity. මේ දෙකෙන් economic activity එක අඩු කරන්න පුළුවන්. economic activity එක අඩු කරොත් එහෙම economic overall ගත්තොත් එහෙම down වෙන්න ඉඩ තියෙනවා. හරිද? ඊට පස්සේ මේකෙදී action දෙකක් ගන්නවා. හරිද? government එකෙන්. එකක් interest rate එක මෙතන තියෙනවා to increase or decrease economic activity. ඒ කියන්නේ interest rate එක අඩු කරන්නත් පුළුවන්, වැඩි කරන්නත් පුළුවන්. හරි. මේකේ interest rate එක වැඩි කරොත් එහෙම increase interest rate එක වැඩි කරොත් එහෙම economy එක down වෙන්න පුළුවන්. හරිද? interest rate එක අඩු කරොත් එහෙම නැත්නම් interest rate එක decrease කරොත් එහෙම market එක economy එක strong වෙන්න පුළුවන්. සරලම ගත්තොත් government එකෙන් interest rate එක අඩු කරොත් එහෙම interest rate එක වැඩි කරොත් එහෙම market එක down වෙන්න පුළුවන්. interest rate එක අඩු කරොත් එහෙම market එක strong වෙන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ money supply එක ගත්තොත් එහෙම to increase or decrease economic activity. money supply එක government එකේ money supply එක විදිහට ගත්තොත් එහෙම අලුතෙන් සල්ලි අච්චු ගහන එක නෙමෙයි. හරිද? අලුතෙන් සල්ලි අච්චු ගහන එක නෙමෙයි මම කියන්නේ මාකට් එකට money pump කරන එක. අච්චු ගහනකින් වෙන්නේ economy එක ටර්ම්ස්වලට down වෙන ආරෙන්ද strong වීමක් වෙන්නේ නැහැ. money supply එක වැඩි කරොත් එහෙම economy එක strong වෙන්න පුළුවන්. ඒ වගේම තමයි money supply එක අඩු කරොත් එහෙම economy එක අනිත් පැත්තට weak වෙන්න පුළුවන්. මේ monetary policy report එකේ වර්ග දෙකක් තියෙනවා. හරිද? physical policy එක අනිත් එක. අයියේ. ඕකේ. ඕකේ නවල. තොර money supply කරනවා කියන්නේ අච්චු ගන්න නැත්නම් එතකොට money supply වෙන්නේ කොහොමද? treasury එකෙන් සල්ලි pump කරන්න පුළුවන්. තේරෙනවද? මහා භාණ්ඩාගාරයෙන් සල්ලි පම්ප් කරන්න පුළුවන් economy එකට. අච්චු ගන්න නැතුව. physical policy එක ගත්තොත් අර වගේම තමයි one of the two tools that government has to maintain the economy. ඒකෙත් තියෙනවා expansionary monetary report එක සහ contractionary report එක. මේකෙන් වෙන්නේ expansionary report එකෙන් වෙන්නේ increase economic activity. economy එක වැඩි කරන්න පුළුවන්. contraction එකෙන් එන්නේ economic එක අඩු කරන්න පුළුවන්. two monetary policy option for the government. මේක අර වගේම තමයි option දෙකෙන් ගෙනවා. මෙතනෙත් government spending එක
ගාමන්ට් ස්පෙන්ඩින් එක වැඩි කරොත් සහ අඩු කරොත් මොකක්ද වෙන්නේ? මෙතන දෙනවා increase the economic activity. ගාමන්ට් ස්පෙන්ඩින් එක වැඩි කරලා ගවර්න්මන්ට් ස්පෙන්ඩින් එක වැඩි කරලා මේක ටැක්ස් එක අඩු කරොත් එහෙම ඉකොනොමි එක මාකට් එක බයි වෙන්න පුළුවන්. නැත්තම් USD එක ස්ට්‍රෝං වෙන්න පුළුවන්. නැත්තම් ඒ අදාළ රටේ මුදල් එකක ස්ට්‍රෝං වෙන්න පුළුවන්. ඒ වගේම ගත්තොත් එහෙම ගවර්න්මන්ට් ස්පෙන්ඩින් එක අඩු කරලා ටැක්ස් එක වැඩි කරොත් එහෙම මාකට් එක ඒත් අනිත් පැත්තට යන්න පුළුවන්. ස්පෙන්ඩින් එක අඩු කරලා ටැක්ස් එක වැඩි කරොත් එහෙම. හරි. මහ ලොකු දෙයක් හිතන්න එපා. සරලම ගත්තොත් එහෙම මහා මේ යම් කිසි රටක ගවර්න්මන්ට් එකෙන් ටැක්ස් එක වැඩි කරොත් එහෙම ඉකොනොමි එක తాවකාලිකව ඩවුන් වෙන්න පුළුවන්. සෝ ටැක්ස් එක අඩු කරොත් එහෙම ඉකොනොමි එක తాවකාලිකව වැඩි වෙන්න පුළුවන්. ඒක ගන්න ඩිසිෂන්ස් එක්ක. උදාහරණයක් ගත්තම ටැක්ස් එක 3% තිබිලා 2% අඩු වුණොත් එහෙම මාකට් එක ස්ට්‍රෝං වෙන්න ඉදිරියට සම්භාවිතාවය වැඩි. එතකොට ටැක්ස් එක 2% ඉඳලා 3%කට වැඩි කරොත් එහෙම බැරිලාවත් මේ ගොල්ලොන්ට ගොඩක් ප්‍රයිවට් සෙක්ටර්ස් එකට බලපානවා පිට රට වගේ නම් ඉකොනොමි එකට ඉෆෙක්ට් එකක් වෙන්න පුළුවන්. ඒතර ඔයාලට මේ නිවුස් එක සම්බන්ධව මේ හයි එන්ඩ් නිවුස් එක සම්බන්ධව ඉකොනොමි නිවුස් එක බලා ගන්න පුළුවන් වෙබ්සයිට්ස් තියෙනවා. මේවා දන්න ඔයගොල්ලෝ ඉන්වෙස්ටින් එක බලා ගන්න පුළුවන්. නැත්නම් FX Street එකෙන් මේක බලා ගන්න පුළුවන්. හරි. ඊට පස්සේ මේ රිපෝට් එක අපිට ඩවුන්ලෝඩ් කරගන්න පුළුවන්. එයාට ඩවුන්ලෝඩ් monetary policy report. මේක ඩවුන්ලෝඩ් කරගන්න පුළුවන් federalreserve.gov කියන වෙබ්සයිට් එකට ගියලා ඔයාලට මෙතන මේක පේනවා ඇති. මෙතන ගිහිල්ලා මේක monetary policy කියන එක ඇතුළට ගිහිල්ලා මෙතන තියෙනවා දකුණු පැත්තේ මේ තියෙන monetary policy report එක මෙතනින් ඩවුන්ලෝඩ් කරගන්න පුළුවන්. ඒකෙදි සම්පූර්ණ විස්තරය තියෙනවා. ඒගොල්ලෝ ගන්න ඩිසිෂන්ස් මොනවද සහ ඒ අදාළවලට එක සබ්ජෙක්ට් වයිස් මේගොල්ලෝ ඉකොනොමි එක අඩු වැඩි කරන්න ගන්න තීරණ මොනවද කියන එකද. monetary policy report එකේ මේ මම එකම ස්ක්‍රීන්ෂොට් එකක් මේ දාලා තියෙන මෙතන. මේක සම්මරි එක. මෙතන තියෙනවා සම්මරි එක economic and financial development කියලා තියෙනවා. monetary policy එක special topics කියලා තියෙනවා. මේක ඇතුළේ තියෙනවා part 1 එකේ domestic development කියලා තියෙනවා, financial development තියෙනවා, international development. කැලේ තුනක් හදලා තියෙනවා. හරිද? එකක් domestic development, financial development, international development. ඊට පස්සේ මේක ඇතුළේ තව පල්ලෙහා report එක අපි බලමු download කරලා ගන්න පුළුවන්ද කියලා. මේ අදාළ කියන කාරණා තියෙනවා. මේවට බලා ගන්න පුළුවන්. Disparate job loss during the pandemic, federal physical policy response to COVID-19 එකට කොහොමද මේක බලපාන්නේ, small business during the small business ලට මේක බලපාන්නේ කොහොමද සහ මේවල තියෙන options මොනවද, development related to financial stability, policy response to COVID-19 in foreign economies බලපාන්නේ කොහොමද, federal reserve action to ensure smooth financing of resident MBS market development on the Federal Reserve balance sheet. මේ අපි මේ කතා කරන්නේ ලොකු මාතෘකාවක් ගැන. එතකොට සමහර දේවල් සමහර ගොඩක් මේ ඉකොනොමි එක ගැන දන්න ඉකොන් ගැන දන්න කෙනෙක් නම් මේකට දේවල් ඉගෙන ගත්ත හැකි. මම ආර්ට්ස් කරේ ඉතින් ලොකුටම ඉකොනොමි ගැන දන්නේ නැහැ. හැබැයි අපිට මේ කියවලා සරලව තේරුම් ගන්න පුළුවන් මොකක්ද කියන්නේ කියලා. අපි පොඩ්ඩක් බලමු අන්තිමට monetary policy report එකක් ඊළඟට එන දවසක් බලා ගන්න බැරි. ලබන මාසේ දැන් අද 23 ලබන සතියේ සිකුරාදා අද 23 එතකොට ලබන සතියේ සිකුරාදා කියලා කියන්නේ 5 වෙනිදා non farm payroll එක රිලීස් වෙනවා. එතකොට අපි බලා ගන්න පුළුවන්
මේ පාර අපිට ටිප්ස් ගන්නට යන්න පුළුවන් වෙයි කියලා හිතන බලමු. Average earning index, consumer price index. විසි පස්සනිදා අද 23නේ කියන්නේ Thursday. Pending home sales. මෙන්න මේ නිවුස් එක pending home sales. හෝම් ඒගොල්ලොන්ගේ හවසිං ඉන්ඩස්ට්‍රිය නැත්නම් ඒගොල්ලොන්ගේ ප්‍රයිස් එක අන්තිමට අපි ගත්තත් එහෙම අන්තිම රිපෝට් එකේ විදිහට මේගොල්ලොන්ගේ ෆෝකාස් එක 102යි මේකේ මයිනස් වෙලා තිබ්බේ 3යි මේකට ඉන්ට්‍රස්ට් එක The National Association on Retailers and Pending Home Sales report mention change in numbers home under contract by sold out still awaiting the closing transaction including home sales එක වැඩි වුණොත් බැරි වෙලාවත් අපිට මේ 25 නිවුස් එකේදී යම්තාක් දුරට USD එකේ ස්ට්‍රෝං වීමක් බලා ගන්න පුළුවන්. හැබැයි මේ යන විදිහට කියන්න බෑ වැඩි වේවිද කියලා තාම මේගොල්ලොන්ගේ ඉකොනොමි එක ගැන හරියටම ප්‍රෙඩික්ෂන් එකක් ගන්න අමාරුයි අපිට. USD එක වීක් වෙන්න බලනවා end. මොකද GBP එක 1.40ට ගිහිල්ලා තියෙනවා. යුරෝ එක සෑහෙන ටොප්ම ලෙවල් එකක ඉන්නවා. sorry GBP එක ප්ලෑන් කරන් ඉන්නවා හෙට දවසේ කියන්නේ 24නේ 24 හෙටත් 8:00ට මෙයාගේ ස්පීච් එකක් තියෙනවා new home sales මෙන්න මේකත් එක්ක බලමු අපි හෙට හවස 8:00ට ට්‍රේඩ් එකකට එන්ටර් වෙන්න මෙතන ෆෝකස් කරන new home sales significant family homes මේගොල්ලෝගේ home sales එක වැඩි වෙයිද අඩු වෙයිද කියලා මේගොල්ලෝ ප්‍රෙඩික්ට් කරලා නම් තියෙන්නේ 865යි 842යි මේක වැඩි වෙයි කියලා බලමු අපිට හෙට මේ නිවුස් එක තියෙන්නේ 8:00ට හෙට ලයිව් ට්‍රේඩින් එකේදී බලමු මේක මේ නිවුස් එකට ට්‍රේඩ් කරගන්න මට හිතෙනවා USD එක ස්ට්‍රෝන් වෙයි කියලා తాවකාලිකව කැඩ් එක විතරයි සෙල්ලා තියෙන යුරෝ USD එකෙත් මාකට් එකේ ලොකු වෝල්ට් එකක් නැහැ ඉන්න ලෙවල් එකෙම තමයි ඉන්නේ බලමු මොකද වෙන්නේ කියලා නේ ගෝල්ඩ් එක පොඩ්ඩ ආපහු සෙල් වෙන්න බලනවා රයිට් එහෙනම් අපි ඊළඟ නිවුස් එක තමයි අපි ඇනලයිස් කරන නන් ෆාම් පේරෝල් එක දන්නවා හැම මාසෙම පළවෙනි සිකුරාදා ලංකාව වෙලාවෙන් හවස 4 තමයි රිලීස් වෙන්නේ එතකොට නන් ෆාම් පේරෝල් එක ගැන අපි මේ වගේ පොඩ්ඩක් කතා කරනවා නන් ෆාම් පේරෝල් එකේ වැදගත්කම මොකද්ද වෙන්නේ කියලා. ඊට පස්සේ කතා කරනවා කන්සියුමර් ප්‍රයිස් ඉන්ඩෙක්ස් එක ගැන. ඊට පස්සේ කතා කරනවා අන්එම්ප්ලොයමන්ට් එක ගැන. ඒ වගේ මේන් ඉකොනොමි ඉන්ඩිකේටර්ස් ගැන අපි වෙන වෙනම කතා කරනවා නිවුස් ට්‍රේඩින් වලදී. හරි. එහෙනම් මම හිතනවා මොනවා හරි දෙයක් ඔලුවට දාගන්න ඇති කියලා මේ ගැන පොඩ්ඩක් හොයන්න බලන්න. ලොකුවට තේරුම් නැති වුණා ප්‍රශ්නයක් කරගන්න එපා. හැබැයි මතක තියාගන්න මේ හැම නිවුස් එකක්ම මාකට් එකට ඩිරෙක්ට් ඉෆෙක්ට් එකක් එනවා. ඒක නිසා ටෙක්නිකල් ට්‍රේඩින් දාන කට්ටිය පොඩ්ඩක් කල්පනාවෙන් ට්‍රේඩ්ස් දාන්න. මොකද
අපි හිතන්න නැති විදිහට මාකට් එක අනිත් පැත්තට යන්න පුළුවන් සහ අවදානමකින් ගත්තොත් එහෙම 100%. එහෙනම් අපි ඊළඟ දවසේ මේ ඊළඟ නිවුස් ට්‍රේඩින් වලට එකතු වෙමු. එතකොට කැන්ඩල්ස්ටික් පැටර්න් ගැන කතා කරනවා අනිද්දාට. එතකොට ෆස්ට් බැච් එකේ සහ සෙකන්ඩ් බැච් එකේ කැන්ඩල්ස්ටික් ගැන තව සෙට් උන් නැතින කට්ටිය ඉන්නවා නම් ඒකට සම්බන්ධ වෙන්න හැමෝටම එන්න පුළුවන්. හෙට ලයිව් ට්‍රේඩින් එක තියෙනවා 8:00ට පටන් ගන්නෙ. ලයිව් ට්‍රේඩින් එකේදී හම්බෙමු අපි. එහෙනම් thank you very much ආවට කට්ටියට. මොනවා හරි ප්‍රශ්න තිබ්බොත් එහෙම group එකේ දාන්න message එකක් අහන්න පුළුවන් විදිහට කියලා දෙන්න. එහෙනම් thank you very much. good night හැමෝටම. කාට හරි good night කාට හරි කතා ගන්න තියෙනවා නම් කතා ගන්න පුළුවන් මොනවා හරි දැනගන්න තියෙනවා නම් හරි කතා කරන්න පුළුවන් නම් අහගන්න පුළුවන්. අසම ක්‍රිප්ටෝ කරන්සි ගැන මං අර පොඩ්ඩක් කියන්න කිව්වද? ක්‍රිප්ටෝ කරන්සි ගැන අයියාගේ මම උදව්වක් ඉල්ලුවා. ක්‍රිප්ටෝ කරන්සි ගැන මොනවද දන්නේ දැනගන්න ඕන. කොහොමද ඒකත් මේ බිට්කොයිනුත් සාමාන්‍ය මේ වගේ අපි කරන්න ඕනේ. මේ වගේ ග්‍රාෆ් වලට බයි ඇන්ඩ් සෙල් ඒ වගේ දාලා ඒ ප්‍රොසෙස් එකම කියන්නේ ඒක. ක්‍රිප්ටෝ කරන්සි කියන්නේ ටිකක් ටික සබ්ජෙක්ට් එකක්. මම මේක දැන් මේ ක්‍රිප්ටෝ කරන්සි ගැන සම්පූර්ණ විස්තරයක් බෑ කියන්නේ නිකන් රෆ්ලි අයිඩියා එකක් ගන්න දෙන්න. ක්‍රිප්ටෝ කරන්සියක් කියලා කියන්නේ සරලම ගත්තොත් එහෙම ඉන්විසිබල් මනි එකක්. නැත්තම් අතට අල්ලන්න පුළුවන් සල්ලියක් නෙමෙයි. මේක ඇවිල්ලා කම්කිසි කෝඩ් එකක්. මම මේ කියන්නේ මේ තේරෙන විදිහට. හරි. පොඩ්ඩක් මයික් එක මියුට් කරගමු ක්‍රිෂ්. මේ එතකොට සරලම ගත්තොත් අපිට අතට අල්ලන්න බැරි සල්ලියක්. මේක තියෙන්නේ ඉන්විසිබල් මනි එක. එතකොට ක්‍රිප්ටෝ කරන්සි වලින් මේන් එක ගත්තොත් එහෙම අපි කියනවා BTC කියලා නැත්නම් බිට්කොයින් කියලා කියනවා. ඒතර බිට්කොයින් එක හොයාගත්තේ කවුද නැද්ද මේ කෙනෙක් ඉන්නවද නැද්ද කියන ප්‍රශ්න ටිකක් තියෙනවා. හොයාගත්තේ කවුද කියලා ගත්තොත් එමු සතෝෂි නකමොටෝ කියලා කෙනෙක් හොයාගත්තා කියලා කියනවා. හැබැයි අද වෙනකන් එයා කවුද කියලා දන්නේ නැහැ. සමහරු කියනවා සතෝෂි නකමොටෝ කියලා කියන්නේ ලෝකේ බිලියනස්ලගේ අතර 100 අතර ඉන්න කෙනෙක් කියලා. ඇත්තද බොරු දන්නේ නැහැ. එතකොට මේක සරලම ගත්තොත් එහෙම ඩීසෙන්ට්‍රලයිස්ඩ් ලෙජර් එකක්. ඒ කියන්නේ මම කොහොමද කියන්නේ? උදාහරණයක් ගත්තොත් එහෙම ඔයාගේ මගේ අතර ට්‍රාන්සැක්ෂන් එකක් වුණොත් එහෙම ඒ වෙච්ච ට්‍රාන්සැක්ෂන් එක දැන් අපි බැංකුවක් එක ගනුදෙනු වුණොත් එහෙම ගනුදෙනු කරනකොට එහෙම ඒකේ බෑකප් එකක් හිටිනවා නම් ඒ බෑකප් එක තියෙන්නේ අදාළ කරන බැංකුවේ සර්වර් එකේ සහ තව බෑකප්ස් දෙක තුනක එන්න පුළුවන්. එතකොට මේක මේ අපේ සල්ලි වල ආරක්ෂාව ගත්තොත් එහෙම බැරි වෙලාවත් එහෙම මනි සිකියුරිටි එක ගත්තොත් එහෙම මොන හරි account එක hack කරොත් හරි නැත්නම් සල්ලි අපි ගත්තොත් එහෙම හොරු ඉස්සුවොත් එහෙම මේ සල්ලි ටික අපිට නැති වෙනවා. හැබැයි මේ බිට්කොයින් එකේ නැත්නම් මේ ක්‍රිප්ටෝස් වල මේක වාසියක් කියලා තියෙනවා. මේ අපි දෙන්නගේ අතර ගනුදෙනුවක් වුණොත් එහෙම මේ ලෝකේ තියෙන ඉන්ටර්නෙට් වලට සම්බන්ධ වෙච්ච නෙට්වර්ක් එක අතරතුර අපි දෙන්නගේ අතර ට්‍රාන්සැක්ෂන් එකක් වුණා කියලා මේ නෙට්වර්ක් එකේ හැමෝටම අපි මැසේජ් එකක් කරනවා කියන්නකො. නැත්නම් හැමෝගෙම මේක රෙකෝඩ් එකක් සෙට් හිටිනවා. එතකොට හැකින් වල නැත්නම් හැකර් කෙනෙක් ගත්තොත් එහෙම මේ මැෂින්ස් ඔක්කොම හැක් කරන්න ඕන. නැත්නම් මේ සෙන්ටර්ස් ඔක්කොම හැක් කර ගන්න ඕන. ඒ නිසා මේක එහෙම වෙන්නේ නැහැ. ඒ හින්දා මේක ගොඩක් සීරියස්යක් ආරක්ෂිතයි කියලා කියනවා. හැබැයි ඉදිරියේදී මොනවද කියලා අපි දන්නේ නැහැ. එතකොට බිට්කොයින් නැත්නම් ක්‍රිප්ටෝස් වල ප්‍රයිස් එක වැඩි වෙන්න ගත්තේ මිනිස්සු ගොඩක් මේ ස්මග්ලින් වලදී නැත්නම් එහෙම බ්ලැක් මනි වයිට් මනි වලට හරවන්න. ඒ කියන්නේ ඔය කුඩු බිස්නස් කරන කට්ටිය එක එක ආයුධ වෙලදාම් කරන කට්ටිය ඒ වගේ දේවල් ගත්තොත් එහෙම මේ වගේ වලට තමයි ගොඩක් මේගොල්ලොන්ගේ තිබ්බ සල්ලි මේ බිට්කොයින් වලට කන්වර්ට් කරගන්න ගත්තා ලෝකේ. එතකොට උනේ මේ බිට්කොයින් එකේ ප්‍රයිස් එක එන්න වැඩි වෙන්න ගත්තා. සාමාන්‍ය බිට්කොයින් මේක ලොකු ගාණක් තියෙන්නේ. ඒ කියන්නේ මැතමැටික්ස් ගාණක් තියෙන්නේ. මේක අපි කියන බිට්කොයින් මයිනින් හරිනවා කියලා කියන්නේ මැෂින්ස් ගොඩාක් එකතු කරලා මේ එකතු වෙලා මේ සෙට් එක මේ ගාණ හදනවා. බිට්කොයින් මිලියන 20යි ලෝකේ හදන්න පුළුවන්. එතනින් පස්සේ හදන්න බෑ. එතකොට මේක ප්‍රයිස් එක වැඩි වෙන්න පුළුවන් එන්න මොකද ඉස්සල්ලාම බිට්කොයින් එක අපි 2008 එනකොට බිට්කොයින් එක තිබ්බ ගාණයි
ඊට පස්සේ වැඩි වෙන ගන්න සාමාන්‍යයෙන් මේ ඉතිහාසයේ මෑත ඉතිහාසයේ මේ ගාන තමයි බිට්කොයින් උපරිම වැඩි වුණේ. ඔය ඉස්සෙල්ලා බිට්කොයින් එක අපි දන්න ඉතිහාසය ගත්තොත් එහෙනම් බිට්කොයින් එක රුපියල් ගත්තොත් ඩොලර් 3000ට තිබ්බා. ඊට පස්සේ මේක 4000 5000 6000 වුණා. ඊට පස්සේ 9000 වුණා. ඊට පස්සේ 11000 වුණා. අය 8000ට බැස්සා. අය 17000ට ගියා. අය 21000ට ගියා. අය 19000ට බැස්සා. අය 10000 4000 අය අන්තිමටදී දැන් ආයි ඉක්මනට වැඩි වුණා. දැන් මම හිතන්නේ අද අඩු වුණා. සාමාන්‍යයෙන් මේක 52000 හිට් කරා. එතකොට මේක ප්‍රයිස් එක. ඒ කියන්නේ මේක සප්ලයි එක අඩු වෙනකොට දැන් බිට්කොයින් මිලියන 20යි නම් ලෝකෙටම හදන්න පුළුවන්. එතකොට ඉස්සරහට යනකොට මේකේ මිල එන්න වැඩි වෙන්න පුළුවන්. එතකොට මේකේ එක බිට්කොයින් එක වැලියු එක අපිට ගන්න බැරි හින්දා අපිට මේකේ ඒ කියන්නේ ඕර්ගන් සතෝෂි කියලා කියන්නේ සතවලට අපිට කඩලා ගන්න පුළුවන් බිට්කොයින්. එතකොට බිට්කොයින් එකේ වොලට් එකක් අපි පාවිච්චි කරනවා. අපෝ ස්කිල් account එකක් නැත්නම් net account එකක් පාවිච්චි කරනවා වගේ BTC වොලට් එකක් පාවිච්චි කරනවා. ඒ BTC වොලට් එක හරහා තමයි බිට්කොයින් ට්‍රාන්සැක්ෂන් අපි කරන්නේ. මේක ගොඩක් අපි කියන ඩාර්ක් වෙබ් එකේ එක වැඩවලට ඒගොල්ලෝ පාවිච්චි කරනවා. මොකද මේක මේ සල්ලි ගන්න එක්කෙනා සහ ගන්න එක්කෙනා මොන පැත්තෙන් ආවද මොහෙන්ද එන්නේ කියලා හොයාගන්න සිස්ටම් එකක් නැහැ කිසිම වෙලාවක. ඒ හින්දා මේකේ ගොඩක් හොර වැඩවල මේක පාවිච්චි කරනවා. සහ හැබැයි ලෝකෙ ගත්තොත් එහෙම දැන් ගොඩක් බැංකු මේ BTC එක ඇක්සෙප්ට් කරන ප්‍රතිශතයක් තියෙනවා. සිංගප්පූර් ගත්තොත් එහෙම BTC මේ අපි ඩොලර් දාන්න පුළුවන් ATM machines තියෙනවා. ගත්තොත් එimhe කැසිනෝ ගත්තොත් එහෙම BTC වලින් අපිට ට්‍රේඩ් කරන්න මේ අපිට සල්ලි විඩ්‍රෝ කරන්නත් පුළුවන්. ඒ වගේම කැසිනෝ ගහන්නත් පුළුවන් කැසිනෝස් තියෙනවා ලෝකෙ ගත්තොත්. එතකොට මේ ඉස්සරහට ගත්තොත් එහෙම මිනිස්සුන්ගේ සල්ලි ආරක්ෂිත වෙන සිස්ටම් එකක් විදිහට ගත්තොත් එහෙම ක්‍රිප්ටෝ කරන්සිස් වල මිනිස්සු ඉන්වෙස්ට්මන්ට් වලට යනවා වැඩි. මොකද මේක දවසින් දවස මේක වැඩි වෙනවා හින්දා. ක්‍රිප්ටෝ කරන්සිස් වල ගත්තොත් එහෙම ලක්ෂ ගාණක් ගොඩාක් තියෙනවා. ඒක දහස් ගණක් තියෙනවා. මේ දහස් ගණන් නෑ. ලොකු ගණක් තියෙනවා. ඒකෙන් අංක එකට එන්නේ BTC. ඊට පස්සේ Ethereum ගන්න පුළුවන්. ඊට පස්සේ ඉක්මනින්ම මාකට් එකේ ප්‍රයිස් එක වැඩි වෙන මේ ඒව ගත්තොත් එහෙම දැන් මේ එක එක කට්ටිය කියලා කියනවා සමහර කට්ටිය කියනවා පවුන් එක වැඩි වෙයි කියලා, සමහරව කියනවා ඩොජ් කොයින් එක වැඩි වෙයි කියලා. ඔය වගේ කරන්සි අඩු වැඩි වෙයි කියලා කියනවා. එතකොට මේකේ ප්‍රයිස් එක අඩු වැඩි වෙන්න හේතුවක් ගත්තොත් මේ වගේ ලෝක ඉකොනොමි එකේ මොකක් හරි ඉෆෙක්ට් එකක් යන වෙලාවකදී නැත්නම් ඉකොනොමි එක ඩීග්‍රෝත් වෙන වෙලාවකදී මිනිස්සු ඉන්වෙස්ටර්ස්ලා ලෝකේ ඉන්න ඉන්වෙස්ටර්ස්ලා මුදල් සම්බන්ධ ඉන්වෙස්ට්මන්ට් වලට ඇද්ද දෙපාරක් තුන් පාරක් හිතන. උදාහරණයක් ගත්තොත් එහෙම අපි සේෆ් වෙන ඇසට්ස් කියලා ගත්තොත් එහෙම ජපනීස් යෙන් එක ගෝල්ඩ් එක ඊට පස්සේ ඔයිල් මාකට් එක ගත්තොත් එහෙම ඒ වගේ සේෆ් හෙවන් කියලා ගත්තත් හිස්ටරි එකේ ඇත්තටම සමහර තැන්වලදී මේක සේෆ් උන්නේ නැහැ මිනිස්සුන්ගේ සල්ලි. ඉතින් ඉන්වෙස්ටර්ස්ලා මොකද්ද මේගොල්ලෝ අරන්නේ මේක ඉන්ෆ්ලේෂන් එක වැඩි හින්දා මාකට් එකේ වොලටිලිටි එක වැඩි හින්දා නැත්නම් රිස්ක් එක වැඩි හින්දා මේ කාලය ඇතුළත මේගොල්ලොන්ගේ මේ ස්ටොක් මාකට් එකේ තිබ්බ සල්ලි සහ ෆොරෙක්ස් මාකට් එකේ තිබ්බ සල්ලි නැත්නම් සේවිංස් වල තිබ්බ සල්ලි මේගොල්ලෝ ක්‍රිප්ටෝස් වලට චේන්ජ් අරගන්නවා. ඒ හින්දා ගොඩක් වෙලාවට මේ ස්ටොක් මාකට් එක සහ ෆොරෙක්ස් මාකට් එකේ සල්ලි අනිත් පැත්තට ක්‍රිප්ටෝස් වලට කන්වර්ට් වෙලා යන ප්‍රතිශතය වැඩි වෙලා තියෙනවා. ඉතින් එක එක ගවර්න්මන්ට් එක එක රටවල මේවට නීති දාලා තියෙනවා. මේක පාලනයක් අරගන්න හදනවා. හැබැයි අනාගතේ ගත්තොත් එහෙම ක්‍රිප්ටෝ කරන්සි කියන එක දැන් අරගෙන තියාගන්න පුළුවන් නම් හොඳයි. ඒකෙත් මෙහෙම දෙයක් තියෙනවා. දැන් උදාහරණ BTC එක දැන් තියෙන ඩොලර් 50000යි නම් BTC එක මේගොල්ලෝ මේ කියන මේ යන විදිහට ගියොත් මේ අවුරුද්දේ ලක්ෂයටවත් යයි කියලා. එතකොට අපි දැන් රුපියල් ලක්ෂක අපි BTC අරගෙන තිබ්බොත් එහෙම BTC එක ලක්ෂයකට ගියොත් එහෙම අපිට හම්බෙන ලාභයට වැඩිය ඉතේරියම් වගේ එකක් අරගෙන තිබ්බොත් එහෙම දැන් ඉතේරියම් එක තියෙන්නේ 1700ක් කියමුකෝ. 1700 ඉඳලා අපිට ඉතේරියම් එකක් හෝ දෙකක් ගන්න පුළුවන් නම් මේ ඉතේරියම් එක අඩුම ගන්න මේ අවුරුද්ද අන්තිමදී 8000 5000 අනිවාර්යෙන් හිට් කරනවා 8000 අතර යනවා. එතකොට BTC අපි එච්චර ලොකු ගණක් තියාගෙන මේක ලක්ෂය වෙද්දි ගන්න ලාභයට වැඩිය ඉතේරියම් අපිට ඊට වැඩිය වැඩි ගණනක් අරගෙන මේක 6000 7000 වැඩි වෙනකොට අපිට ගන්න පුළුවන් ලාභේ වැඩි. එතකොට ඉතින් ඔක තමයි කියන්න තියෙන්නේ BTC ගැන වෙනම අපි කතා කරමු දවසක. මොකද මේක ලොකු සබ්ජෙක්ට් එකක්. يعني මේක ගණන් හැදෙන්නේ කොහොමද? මේක ඇල්ගොරිතම් එක හැදෙන්නේ කොහොමද? මේක වොලට්ටල වෙන්නේ මොකද්ද? කතා ගොඩක් තියෙනවා. එහෙනම් කතා කරන්න ගියොත් අද වෙලාවම දිනවා. ඉතින් සරලම ගත්තොත් මම කියන්නේ ක්‍රිප්ටෝ කරන්සිස් මොනවද දෙන්නේ නිකන් අරගෙන තියාගන්න.
ක්‍රිප්ටෝකරන්සිස් මොකක්ද දෙන්න අරන් තියන්න. ගොඩක් වෙලාවට BTC එක 60000ට 70000ට නිකන් බයි වෙලා මට හිතෙනවා රුපියල් 30000 කියන්නේ ඩොලර් 30000 විතර අඩු වෙයි කියලා හිතනවා. අඩු වෙලා ආයෙ වැඩි වෙන්න පුළුවන්. හැබැයි මේක එක තැනකදී ඔකේ බබල් එකක් විදිහට පුපුරන්න පුළුවන් මේක වැඩි. එතකොට ඒගොල්ලෝ කරන්න ඕනේ BTC ඔයගොල්ලෝ ගන්නතර පස්සේ අඩු වෙද්දි ගන්නවා. මේක වැඩි වෙද්දි විකුණ ගන්නවා. සම්පූර්ණ කරන්නේ නැහැ. භාගයක් විකුණ ගන්නවා. ඒ භාගෙට අපි ඒකෙන් අපි උදාහරණයක් ලක්ෂක BTC ගත්තා නම් අපිට මේක 50000 60000 කට පස්සේ මේක ලක්ෂ දෙයක් වුණා කියන්නකො. ලක්ෂ දෙයක් වුණොත් එහෙනම් 50000ක් විඩ්‍රෝල් එකක් දාලා ඒ සල්ලි අපි අතර ගන්නවා. ඉතුරු 50000න් 25000ක අදාළ පොඩි තියෙන Dogecoin currency ගත්තොත් එහෙම Ethereum නැත්නම් ගත්තොත් එහෙම Tron ඔය වගේ දේවල් අපිට අරගෙන තියාගන්නවා. මතක තියාගන්න cryptocurrencies විකුණනවා කියලා නැත්නම් cryptocurrencies වලින් business ගන්න පුළුවන් කියලා ඔය ASS එනවා network marketing companies. මම නම් වශයෙන් කියන්නේ ලංකාවේ දැනටවත් මේ වෙද්දිත් තියෙනවා. එතකොට cryptocurrencies ඉස්සරහට දාගෙන එන network marketing වලට මේ package එක ගහන්න ඔයාගේ ජීවිතය සාර්ථක කරගන්න කියලා උදව් කරන්න ආවොත් ඒවට යනවාද කියන එක වල තීරණය කරන්න. ඒකනේ මං කියන්නේ cryptocurrencies අරගෙන ළඟ තියාගන්න. ඒක කවදාවත් ඔයාලට මේක පාඩුවක් වෙන්නේ නැහැ cryptocurrencies ගත්තා කියලා. ඉතින් ඔක තමයි කියන්නේ මේ cryptocurrencies ළඟ මල් ළඟත් cryptocurrencies අරගෙන ඇත්තම තියාගත්තා cryptocurrency වලින් හොඳ ලාභයක් ගන්න පුළුවන්. මේ වෙලාවේ හොඳ ඔප්ෂන් එකක් cryptocurrency ගන්න. දැන් මේ අඩු වුණ හින්දා පුළුවන් කට්ටිය අරගෙන තියාගන්න. cryptocurrency BTC Ethereum ඕන කට්ටියට මට දෙන්න පුළුවන්. බලමු. ඉතින් ඔය ටික තමයි කියන්න තියෙන්නේ. හසුන් නේද ඇහුවේ? ඔව් හරි සුවර් thank you. ඔක තමයි ඉතින් කියන්න දෙයක්. වෙන කියන්න දෙයක් මොනවද තව අහන්න තියෙනවද? නෑ ඉතින් දැන් බැස්තර. right එහෙනම් අපි අදට නතර වෙමු. ඒතර අද මොන්ට්‍රි පොලිස් රිපෝට් එක ගැන නැත්නම් මොන්ට්‍රි පොලිසි එක කියන්නේ මොකක්ද කියලා අර යම් කිසි අයිඩියාවක් ආවද මේ කට්ටියට? ඒ කියන්නේ සරලව මොනවා හරි දෙයක් පොඩි දෙයක් අයිඩියාවක් ආවද? අඩුම ගන්න චුට්ටක් කර තේරුණාද නැද්ද කියලා ඔයගොල්ලන්ට කැමති නම් කතා කරලා කියන්න පුළුවන්. නැත්නම් කමෙන්ට් එකක් දාන්න පුළුවන්. ඒකට මට බලාගත්ත හැකි ඊළඟට මම කොහොමද ලෑස්ති වෙන්නේ කියලා. විනාඩි දෙකක් දෙන්නම් කාට හරි කතා කරනවා නම් කතා කරන්න පුළුවන්. විනාඩි දෙකකින් පස්සේ අපි විසිරෙමු. අයියේ මේ ඉන්ටරෙස්ට් රේට් එක මේ කට් කරනවා කියන්නේ අඩු කරන එකද වැඩි කරන එකද? කට් කරනවා කියලා කියන්නේ අඩු කරන එක. ඉන්ට්‍රස්ට් එක ඩීක්‍රීස් කරනවා. නැත්නම් ඉන්ට්‍රස්ට් එක අඩු කරනවා කියලා කියන්නේ ඉන්ට්‍රස්ට් එක කට් කරනවා. ඉන්ට්‍රස්ට් එක වැඩි කරනවා කියලා කියන්නේ ඉන්ට්‍රස්ට් එක වැඩි කරනවා කියනකොට ඉතින් වචනයක් නැහැ. ඉන්ට්‍රස්ට් එක වැඩි කරනවා. ඉන්ක්‍රීස් කරනවා. right එහෙනම් කවුද අපේ තිලංක නැද්ද අද? හරි එහෙනම් අපි අදට නතර වෙමු. එහෙනම් ජය වේවා කට්ටියට. අපි ඊළඟ සෙෂන් එකකින් හම්බෙමු. good night එහෙනම් හැමෝටම. හරි good night. කොපි ට්‍රේඩින් ගැන කියන්නකෝ පොඩ්ඩක්. ඉන්ද කොපි ට්‍රේඩින් එක දෙන්න. කොපි ට්‍රේඩින් එක දෙනවා මම මේ හදාගෙන මේ ඩොලර්ස් දැන් මොකද කට්ටිය ගොඩාක් කට්ටිය ඩොලර්ස් ඉල්ලලා තියෙනවා. ඩොලර්ස් 5000ක් විතර මේ ඉල්ලලා තියෙන කට්ටිය තින් ඩොලර්ස් ටික ඒගොල්ලොන්ට දීලා කරලා උනාට පස්සේ කොපි ට්‍රේඩින් වැඩේ පටන් ගන්නවා අනිවාර්යෙන්. ඔක්කොම හදලා ඉවරයි. මම ප්ලෑන් කරන් ඉතින් මේ නිවුස් ට්‍රේඩින් ටිකත් ඉවර කරලාම කොපි ට්‍රේඩින් පටන් ගන්නවාද කියලා නෑ ඊට කලින් පටන් ගන්නවා. තේරෙනවද ක්‍රිෂ්? පටන් ගන්නවා බයෙන් දෙපා මල්ලේ. හරි එහෙනම් good night හැමෝටම. ලයිව් ට්‍රේඩින් එකේදී හම්බෙමු. අනිද්දා අලුත් කට්ටිය ක්ලාස් එකේදී හම්බෙමු.